Siostoperaatoin hoidvoit Lorensborg. Hallo, gobeithio'n siwr o ti Lorens ydw i. Wel, dydd go darwy hapus i'ch deget, achos beth dwi'n neud o rwan dwi yn Wrexham. Da iawn cwr. Wel, dwi'n Wrexham a heddiw achos a bydd o rymdad yn mynd y cychwyn a mae'n mynded. Ac hefyd, mae gennym ni company band, ac hefyd mae gennym ni cwr. Ac mae yna nifer o pobl sydd yn mynd yna a gaf dydd go darwy ar rymdaeth. Wel, dwi'n meddwl bydd yr ymdad yn mynd i cychwyn a mae'n munud. Oce, blach dywar yn siasog. Teimlad gwych. Teimlad gwych. Dwi'n mynd gweud o'n ymbaw fel. Na chdi. Thank you. Bureau Speyers oedd ers o fel sy'n fawr. Neu, Bureau Speyers oedd ers o fawr fawr. Wel, dyma fe gyfeillion, dwi wedi bod yn yr ymdaith o rwan, wedi cychwyn o rwan, felly, Duw, hwn yn teimlad gwych iawn, bod dwi wedi bod yn Wrexham, efo ban o Ffrecoch, ban o England Dŵr, efo nifer o bobl rownd y fi, efo aelodaeth a bobl cyhoeddus a wedi fynd lawr i dathlu dydd go darwy ac mae yna tipyn a lot mwy o bobl a mae rhaid i fi dweud, oce, iawn ta. Waw, oce, sy'n mwyn mewn. O, na chdi. Mwyn gwych. Bendigedig.
koe geld. Tot de bos. Want dan kan ik dit wel terug. Wat toen maar koe geld. I don't show a left now, dit weer. Hey look, publicoitus. Wat is just the man who got the stuff. I know. Oh, heel wat domme. En dan gewoon. Dat is maar rustig man, just. Do.